Kei te tū tonu te puehu o Whakahārangi i ngā moutere o Niu Karatōnia, ā, kei te rere te karanga i te iwi taketake o aua moutere, arā i ngā Kanak, kia tautoko te iwi Māori i tā rātou whai kia kaua rātou e whakaekea e te ringa kaha o Wīwī. Kotahi marama hoki te puehu e tū ana, he hiahia nō te Pāremata o Wīwī ki te panoni i te tāhuhu ture o Niu Karatōnia me ōna tikanga pōti. Anei rā ngā whakamārama o te wā i a Moana Makapelu Lee. Kua kotahi marama nō te pakarūtanga mai o ngā porotū ki Niu Karetōnia. Ki te tāone matua o Numea he pērā tonu te āhua. Here in New Caledonia there is a lot of anger, hatred and above all a great feeling of injustice. because there is currently a recolonization of Kanaki New Caledonia by the seeding of the French army and more than 1,000 police force. I tērā marama tau atu te Perehitini o Wiwī a Emmanuel Macron. Engari auare ake, tokowhitu ngā hunga kua aituā me te aha e haere tonu ana ngā porotū. Rivière-Salée, l'un des derniers bastions des émeutiers. Ināianei e karanga ana ngā iwi taketake Kanak ki te iwi Māori. Kua kitea ake te pihipihi ake o te kotahitanga, ka mutu ko te huarahi o te mana motuhake. Ka mutu, koia tēnei tētehi kaupapa e kōrerotia nuitia ana i roto i ngā moutere o Te Moana-nui-a-Kiwa kia wetewete i ngā here ki Ūropi. Tuia, kei te kimi tautoko mai a Aotearoa mō te mana motuhake ki Te Rūnanga Nui o te Ao. Ultimately, those are issues for the people of New Caledonia to make their own decisions about their future arrangements. Ki Whītī, hui ana a Christopher Luxon me ngā mana o konei ki te wherawhera i te ara whakamua Ko te huinga o ngā iwi o Te Moana-nui-a-Kiwa tētahi ara. E tautoko ana rātou i te mana motuhake o ngā iwi moutere, engari auare ake. I think it's an issue that I want to see PIF involvement in as well. We really do not want to lose France as a partner in the Pacific. We, they have been part of the Pacific, we have, they have their own territories in the Pacific. He huinga hoki pea ki mua i te aroaro o te Kīngitanga ki Waikato. Ko te tohe tonu o te mana motuhake ehake i te mea he tapu ki a tātou ki te Māori koia anake, engari e tūariari katoa atu ana ki runga ki ngā moutere me ngā iwi o Te Moana-nui-ā-Kiwa whānui. Ināianei he kimi āwhina te tono a ngā iwi Kanak, inā hoki rā he roa te huarahi ki te maungārongo. Moana Makapelu Lee, Te Karere.